Chronicle nihna bung 25. Juda kumpipa Amazia. Amazia in vaihawm a pat tungin kum 25 a upa ahi a, Jerusalem ah kum 29 vai a hawm a, a nu min Jehoaddan, Jerusalem mi ahi. Toupa mitmuhin thil hoih a hih a, himahleh a lungsim a pe bukim kei hi. Huchiin hichi a hong hi a, a gam a hong dinkipin a pa thattu sikhate a that hi. Himahleh a tate uh bel a that kei a, Mosi dan laibu a tuang, tate ziakin pate a si ding uh ahi kei, pate ziakin tate a si ding uh ahi sam kei michih, amau gitlouhna ziakin a si ding uh ahi, chi a Toupan thu a piak bangin a hih hi. Amazia in Judate a kaikhawm a, Juda leh Benjamin mi tengteng a inkuan uh dungzui zelin, 1000 heutu leh 100 heutu nuai a omsak hi. Kum 20 tunglam teng a sim a, mi teltuam, tei leh lum tawi thei, galkap thei mi 300,000 a om uhi. Edomte toh kidouna. Huan Israel gam a mi mihat hangsan 100,000 dangka talent 100 in a guai lai hi. Himahleh a kiangah Pathian i mi khat a hong a, Aw kumpipa, Israel sepaihte na kiangah pai kei le uh. Toupa Israel mite Ephraim suante huamin na kiangah a om kei hi. Hoih hi lechin leng, hangtakin kidouna ah gamtangin, huchilouin zaw Pathian in melma maiah nang a hon vuallelhsak ding. Pathian in lah panpih theihna leh vuallelhsak theihna a nei ngal a, hon chi hi. Huchiin Amazia in Pathian mipa kiangah, Ahihleh Israel sepaihte ka paisa, ka piaksa talent 100 bangin, bang i chi ta dia oi, a chi a. Huan Pathian mipan, Toupan huai sanga tampi nang a hon pe thei ahi, a chi hi. Huchiin Amazia in Ephraim gam akipan sepaih hongpaite pai kik dingin a khen a, huaiziakin Judate tungah a heh mahmah ua, hehtakin a pai kik ta uhi. Amazia in lunglel louin mite a pi khia a, chi phaizang ah a hoh ua, Seir suante 10,000 a that uhi. 10,000 dang Judaten a hing mat ua, suangpi vum ah a pi ua, suangpi vum akipanin a sawn khe mengmeng ua, a kitam zan gawp uhi. Himahleh Amazia in a kiangah, Galkap dinga pailou dinga sawl kik sepaihten Juda gam khuate Samaria akipan Beth-horon phain a sual ua, mi 3000 a that ua, gallak tampi a la uhi. Huchiin hichi a hong hi a, Amazia Edomte that a hong paiin Seir suante pathiante a hon pua ua, a pathian dingin a pangsak a, huchiin a bia ua, gimlimte a halsak chiat uhi. Huaiziakin Amazia tungah Toupa hehna a kuang ta a, a kiangah a zawlnei a sawl a, huai mi kiangah, Na khut akipan a mite hun khe theilou nam pathiante bang ding mahmah a zong na hia, a chi hi. Huchiin hichi a hong hi a, a kiangah thu a gen laiin kumpipan, Kumpipa vaihawmpa dingin nang ka hon bawl uh hia, ua hia, dai maiin, bang dinga na hinna tan ding na hia, a chi a. Huchiin zawlnei in, Pathian in hichibang a na hih ziak leh na thuhilhna, ka thuhilhna na ngaihkhiak louh ziakin nang hihmang lungsimin a nei chih ka thei hi, a chi a, a dai ta hi. Israel toh kidouna. Huchiin Juda kumpipa Amazia in thuhilh a pom a, Israel kumpipa Jehu tapa Jehoahaz tapa Joas kiangah, Hong dih, kimaituahin i ki-en ding, chiin mi a sawl hi. Israel kumpipa Joas in Juda kumpipa Amazia kiangah, Lebanon tanga sidar sing kiangah ka tapa zi dingin na tanu neisak dih, chiin a thukhak a. Huan Lebanon tanga gamsa hong pai a, ling a hon chilpuk gawp hi. Nang ngai dih, Edom ka zou, na chi a, na lungsimin na kisa thei a, na inn a om kinken maiin, nang leh Juda gam nangawn a siatna nang din poi ding thil. bangziaka tokhe ding na hia, chiin mi a sawl hi. Himahleh Amazia in a ngaikhe nuam kei a, Edomte Pathian a zon ziakin Juda gama a melmate uh khut ah a piak theihna dinga Pathian a hih ahi. Huchiin Israel kumpipa Joas a hohtou a, Juda kumpipa Amazia toh Juda gam Beth Shemesh ah a kimaituahin a ki-etna a nei uhi. Huan Israel sangin Judate tan a hong se zaw a, michih amau inn lam chiat ah a paita uhi. Israel kumpipa Joas in Beth Shemesh ah Juda kumpipa Ahazia tapa Jehoahaz tapa Amazia a man a, Jerusalem ah a pia. Jerusalem kulh, Ephraim kulh kongpi akipan kulh ning kongpi tanin tong 400 tak a chimsak hi. Huan Toupan inn leh kumpipa inn a gou koihkhawmna a dangkaeng leh dangka leh tuium belsuan om tengteng a la a, henta koltang dingte toh. Huan Samaria kholam ah a pai kik nawnta hi. Amazia sihna. Huchiin Juda kumpipa Joas tapa Amazia bel Israelte kumpipa Jehoahaz tapa Joas sih nungin kum 15 a dam lai hi. Amazia thilhih dangte a bul apan a tawp tanin ngai dih, Juda kumpipa leh Israel kumpite thilgelhna bu ah gelh ahi kei maw? Huchiin Amazia in Toupa zuih a tawpsan takin Jerusalem ah thah a sawm ua, Lakis ah a tai a, himahleh khua ah mi a delhsak ua, huai ah a that uhi. A luang sakol in a pua ua, a pi leh pute kiangah Juda khopi ah a vui uhi.